Háfez Ataulla sábore bon goijjé bóliyore, Háfez Ataulla sábor zibá tonzim asé, íba tobá borbad ói zaibói de héen no, yían honódino no. Arekbar hoóir, koume buzó fán. Háfez Ataulla sábore Bangladec hókumote gereftar goijjé bóliyore tonzim híba duniyaittú mithi zaibói de héen no. Yían no. Koume zodi íbare mithai saitó sailé uddá mithai nofaríba, kiyólla yíanor maze Allar modot asé de tálla. Onoráre sóbut dé hábor dóile, Háfez Ataulla sáb accíl de e dour híbar maze moidanor maze ki óiye? Ehón Háfez Ataulla sábore Bangladec hókumote gereftar gorí baade Arkanor mosala hondilla óiye, yían onorá zodi map lagailé buzí faribá. Tonzim híba komzur óibo de yó no, mithi zaibói de Arkanor zominottú héen no. Aró óito fare, incálla, biiznillah, ya guzori giyé de yáttun aró beci beci ham ókkol ítara goríbo, aró yáttun aró mozbut óibo de, endilla dekí de. Háfez Ataulla sábore bon goijjé bóliyore tonzim híba mithi zaibói de no, ham yían tiyai zaibói de héen no. Ar koumottú yíanore kucíc gorí aró beci beci muhím kiyólla zaibólla kucíc gorá foribó de kiyólla Rohingya koumor asóli ducmon óilde híba óilde Mog. E báca Mog iín. Híinoré zodi Arkanor zominottú mari mari duñródde óile duniyaiye honódino nohoibó, iín kiyólla mara nohoibó. Híin honódino nohoibó yían. Añár zana mozin. Kiyólla híin báca Mog. Híine zaiyóre Arkanor zominor maze Rohingya koumor zati zina haram gorí félai de. Dusára motto jenosaid gorédde híine. Buijjó né? Yían duniyaiye zani faijjé, ítarar fisé duniyaiye dase pabondi ókkol lagaiyé Mog bagi ókkolor fisé. Tahkik ókkol gorédde yar age onorá fúinno, 112or uore aññí hoiyí de asé onoráre. IIMM or torfóttu yó tahkik gorér, Mog bagiye dase war crime ki ki gorér, iínoré dase ítara collect gorér. Baade Fortify Rights torfóttu yó ítara ki ki gorér, Mog bagi ókkole iín iín collect gorér. Ítarallá yó, hé, insáf asé. Buijjó né? Tala hoóidde, iín honó teyawin party no. Iín baáror Mog ókkol. Ítarare añáráttu zeddúr gorí fari, eddúr gorí añáráttu dabi diya foribó. Rohingya koumoré hoóidde, Háfez Ataullaré dóijje bóli añára ziníc híanoré bon gorí nofaijjúm. Agottí aró beci mozbut gorá foribó, ham beci gorá foribó de. Ham beci óro, onorá dekó óro. Baki eddúr hoiyúm. Wa jazakumullahu khair. Assalamu alaikum wa rahmatullah.